church khaniwui mangahān, hikathā atam samkaphang hi theilaga Vareli kachungkha ningshi, kala nashi local church wui yaokahoma, Ojā Joel. Ini hi Bangalore li tamlakha theingarok kahaina. Kala atam kasāngkha chili Ojāna Mumbai church wui yaokahoma sāhaora kala rākasā eina ngasoda ngasunroklaga atam Varena mayāmiakha fellowship mungkhavai sāsa kaji khararchan sākahaina. Kha aja eina fellowship khaniwui khangaruma program Varena khuirākhami vang kachungkha ningshi. Iwui ningli Ojāli achākumla ishiwui leadership training wui vang chihoda khami, chiwui vang church wui deacon board bing kala church wui kathānabing kala member katongalila ningkashi latluida nganao chaowuina miluishitngai kajila hāngluishitngai, Varewui sokhami sāranu. Kala aja hikathā atam samkaphang hina iwui ningli pung makhai khuira da phaningda lei. Ishiwui atam hi yanglaga pung 3 to 5 kajina. Akha iwui atam eina yangakhava pung makhai vātda lei. Hi khuikhavai sāra. Laa sāmibing, choir binglila kachungkha ningshiya. Amei yo sānglāk eina pamhaira, mathālāk eina ngachinglaga, Varewui otram khangathali makhunlāk eina sāmida khalei chiwui vang kachungkha ningshiya. Kala apologize akha sāluishitngaiya. Pastor Cleaver leida leilakha, Goa Church li pulpit exchange tāmi kahaina, service mathālāk eina tāsāmi kahaina. Kha Goa Church Fellowship, Tangkhul Baptist Church Mumbai li mangarumrala atam kasāngkha rākahaina. Aja chiwui leiman eina ngasoda ngarumda lei kho kaji hi hāngngai. Aja ithumwui thot hiwui alungli church khaniwui combined fellowship hili khi matuiakha, aning rāzangda iwui ningli machuklaga naomeithuida ithumwui thot Vareshi akha sāda city ngaleili, miram ngaleili, foreign country li pamda khalei, apam ngateiteida, otpam ngateiteida Varena ngarānmi kahai hiwui alungli ithum hi khipālākto kaji machukngasakngai. Chieina aja iwui topic na Vareli ningtonglāk eina otram khangatha rao kajina. Vareli otram khangatha rao chi khipā longdo kaji atam tharan, church wui yaokahomala, amangla? No. Deacon bing, church wui kathānabing, kala city li church wui alungli otram khangatha maningsālala, apong ngateiteida private sector li ot sāda khalei, government wui job employee sāda khalei, apong ngateiteida otram ngathada khalei katonga hi Varewui otram khangatha sāra. Ithum Varewui sokhami kachungkha samphangda lei. Chiya, Varewui lukhamashan chiwui lungli, Vareshi shimkhurli rāpharā kasang, kala chiwui alungli rarkasang, kala avāvana ithumwui vang chara tāda seihā sākhami, kala pokhami, otram ngathakhami, mirin sacrifice sāmilaga, nganao kakā chiwui alungli, aja okathui reikasangwui alungli, miram ngalei, city ngalei hili, Varewui lukhamashan chi manga eina apong ngateiteida Varewui yarmi kahaiya ot ngarut chili chipamlaga otram ngathangasakda khalei hi Varewui sokhami lāka. Varewui sokhami hiwui alungli, nana otram ngathada khalei, nawui otpam chili, na hi kachikathā rao ngasāda lei, na hi khipālākto kaji atam tharan, nawui akhava sāda khalei owner kala company wui kathānabing china, na hi khipālākkhala kaji khamachuk leilākda leira. Atam tharan nawui sāshokda khalei, nawui otsak, nawui mirin china hikathā mirinli ringda lei, a hi Vareshinaona, kha Vareshinao sāsālala, awui otsakwui alungli theikhui kapai, tamkhui kapai maleimana. Or chi maningakha, raowui kapangkhui kahaiya miyur kala rao ngasāhaoda athum hiva aman saklāk kahaiya, rāli ngachilāk kahaiya, shitsang kapaiya rao akhalāka kaji hi khani chiwui alungli consequence leida khalei chiwui alungli yangda khaleibing, akhava kasābing, atungli khaleibing china ithum mi kachivali ngazakda leira. Kala hiwui alungli Danielwui kharzan ithumna sāser haira. Ina hi latluida Danielwui text hina, Book of the Danielwui hina ina ningkachāng khuishok khangai chipa chi khikhala jiakha, ithumwui mirin shongza ngakhuida khalei lungli, otram ngathāda khalei lungli, ithum katonga shurkhuiserda khaleina. Hiwui alungli, ajana i hi raowui mapung kaphā, kala rāli shitsang tida ningtonglāk eina otram khangatha rao ngasāda leila, mangasāda leikhala kaji iwui ningli feel kasā, kala chi share sākhangai kaji chi china. Danielwui haokaphokli kharzan chi teomeikha phaningungsa. Daniel hi around 605 BC atamli, ali arui Babylonwui awunga Nebuchadnezzarna awunga sāda mungda leilakha, Judah ngaleili Jerusalemli Jehoiakimna awunga sāda munglaga rai rātālaga, chiwui eina Babylonli tukkung kahaina. Ali ngasoda kathem thangkhameibing, Jerusalemli Judahli leida khaleiya wungnaobingwui naongarābing kala arāzābing saikora chili Babylon ngaleili khuiung kahaina. Khuiung kahai china awungana khi kaso khala jiakha, awui ahonga kathāna anaowui raoli kasoda hānga. Abenasli ana hānga chiya, wungnaowui shimkhur eina rāda khaleibing, yaron khamathā, kala awor thangkhamei, kala wungram hiwui alungli athumna otram ngathāsangki kajibing chili hākhuilu da kasoi. Kala awui ahonga akhoka china, kathāna china ngazak yanglaga Danielli kala awui ngasoda kathum, Hananiah, Azariah, kala arui Mishaelli, ashi matili kapangkhuihao. Kapangkhuilaga athumli cho, ara athum hili awungawui kashak kazā chi mathālāk eina athumli ngathor ngachin milu, mizā mimanglu. Awungawui kashak kazā chi athumli mathālāk eina milu. Zingkum kathum athumli milu, chiwui thili athumli ngazak yangra, kala themmei thangmei thui kajipa chili wungram hiwui alungli kathāna kashina ot sāngasakra da awui ahongali ana chi kasoi. Kala awui ahongana khi sākhala jiakha, ana awungana hāngkahai chiwui athishurda ana mathālāk eina sāmi. Kha Daniel kala awui ngasoda kathum hina khi hāngla jiakha, ithumliva awungana kaso kahai kashak kazā, zākaphā mangkaphā chi ithumli mamialu. Kha ithumliva hanthing hanrai eina milu da hānga. Kha ahonga china, maningmana, awungana kaso kahai chi ina masākha, ana ili mamayāmara. Kajina, maningmana, ithumli just 10 days, ithumli 10 thang zanglu. Laga chiwui thili nana theira. Chiwui alungli mathāsangda leiakha ithumna kapo chi khuisangmilu. Mamathāsangakha awungana hāngkahai chi sālu da ahongali hānga. Kala chi ahonga china mayāda athumli zimiksho 10 thang hanthing hanrai eina awungawui zākaphā mangkaphā kashunglāk kahaiya kashak kazā chi mamizāmana. Chieina zimiksho 10 thangwui alungli ngazak yanglaga ahonga china athumwui maipān, athumwui kashak kazā, athumna prefer sāda khalei chi, khami chi, phākhamei chi theilaga, ahongana mayāda, zingkum kathum athumli, athumli hanthing hanrā eina michā mimangai. Hiwui alungli, ithum ara foreign ngareili pamda khaleina, ithumwui ram maningmana. Mumbai kala city wui alungli pamda khalei ithum ram maningmana. Hiwui alungli matailāk eina ina phaning, remind sākhangai chi khikhala jiakha, ma, ithumwui ramli zākaphā mangkaphā kayākhala samphang sālapaiya. Kha city li ngaleili rākahai atam tharan, nawui ramli, iwui ramli pamkasā chiwui eina kayākha lemmei, kayākha ringphāmei da rāpamdo. Kala rāpamda khaleiwui alungli, nana mi zat yur kateili ot sakrumlaga, zāngarum mangarumda khalei alungli, nawui kashak kazā nana zāda khalei mangda khalei, iwui mang zāda khalei chili, miyur mizat kateibingna ngazak yanglaga, nali ili khipāna da count sāda leira. Danielva mangkaphā awungawui kashak kazā chi manglaga, awui otram mangathumngaimana. Khiwuivang khala jila, Varewui maningkachāng kala masāngasakhangaiya kashak kazā chi zālaga sāshimān kahaiya mirin chili maokthuimana. Chieina aruivava, ithumli miram ngalei ko, miram ngalei Mumbaili, Goali, Delhili pamda khalei hiwui alungli, ithumna ringrakda khalei, zāmangda khalei hiwui alungli, nana Vareli ningyāng ungngasakda lei ka, maungngasakda lei. Marakhali, ai, ngasotnaowui party da, ngasotnaowui program da, birthday da, kala ajava exam kakup da, kala aja zimikshova ngasotnaobing party akha da sāhaora khalei da, ithumwui mangran zāran chi mamangla henkahaila leisāpai. Kha Danielva Varewui otram khangatha, Varewui aiva commitment sālāk eina, consistent sālāk eina, awui kasā khavā, awui behave, attitude mangacheilākmana da hānga. Vareli shitkasanga Vare hiva khamang kazālila mathālāk eina shiyan mayonlaga Vareli otram ngathuiya. Ana otram ngathuda khalei hi, Vareli khangacheeya, Vareli katheiya akhavābingli otram mangathumana. Danielwui lairik hili pok, Daniel Bible hili ngahao khayang atam tharan, ana awunga matiwui otram ngathuiya. Rimeithuida awunga Nebuchadnezzarwui otram ngathuiya. Chiwui alungli ana thangkhameiya akha sāda awui governor sādala otram ngathuiya da hānga. Kala awui otpam hi khilāk khala sākajina, awungabingwui mang shimānlaga mahāngmikharar, awui wungramli, Babylonwui alungli leida khalei kathem thangkhameibing, laiva kathemabing, ramungabing, yang ramwui kathān yangkasangabing katonganala makhalatkharar katonga chi ali ana khalatmi, Varena ali thangkhamei awor kala Manglā Katharashina ngasomihaoda. Kala chithāda sāda awui next, awunga Nebuchadnezzarwui next li Belshazzar, anala mungluishita. Chiwui alunglila ana mathālāk eina Varewui otram, Vareli khangacheeya awunga maningsālala, Vareli khangacheeya Vare ngasāthuihaoda mathālāk eina otram ngathummiluishita. Kala chiwui thili Persiawui awunga khani, awunga Cyrus kala awunga Darius kharā atamlila, Varewui lukhamashan chilungli thangmet awor chi Varena ali theivā kashap, machukvā kashap, Manglā Katharawui ngachonkhami lungli ali awor mihaoda ana mapung phālāk eina otram khangatha kaji hiwui alungli sheba sārāya. Aja ithum miram ngaleili pamda khalei hiwui alungli ithum apong ateiteida ithum otram ngathungrokda lei. Ngathuda khalei lungli, chāmsāda yaokahomabing hili khipānakhala atam akhali bichar kasāla maleisālapaiya. O, kachikathāva, yaokahomana khi sālākda lei to, church wui lungli kachila leida leira, ithumwui city churches leida khalei lungli. Kala yaokahomana church wui alungli society reisangkhavai, kala church ithumwui manglā mirinli mataisangkhavai apong ngateiteida ithumwui sakrumda khaleiya home evangelist bing, kala department ngateiteidawui kathānabingli ngachinglaga sāda khalei alungli, kachikathāva pastor wui kaphaning, kala pastor wui katomda khalei, hāngda khalei chili mamayākhangai leikapta leira. Kha Vareli shitsangda, ningtongda, otram ngathāda leiakha, kala pastor na awui sakrumda khaleiya deacon board ranu, kala women wui kathānabing, youth wui kathānabing, kala church alungli part khuida khalei saikorali ngachinglaga, Vareli ning katong eina shitkasang chi alungli ningkhayang sālaga, khamashung khangarong, tachak khorchak eina otram ngathāda leiakha, chikathā chi Danielwui otram khangathā rao akha ngasāi kaji hi iwui ningli chi sānkhui jina. Varewui matakhak kahai sokhami chi thuikahai zingkum, i achakum chi hānghaira ka mahānghaira khala i malaira. Iwui ningli hakmeithui kaji Tangkhul City Churches Fellowship Network wui kachip hi Goa ngalei, Goawui apamli Tangkhulnaobing hina rungki kaji hi kapai maningmana sai da iwui ningli chi zingkum thuikahai mati phangā lungli ngasakta kahaina. Kala ot sakrumda khaleiya deacon board bing kala church wui kathānabing ngasanrumrālaga, Varena mayākhami lungli sākhavai sālāksa, lan maleimana, chithā sāilala Varena mayāmiakha ithumlila khamong somilaga Varewui otram khangaso chi lungli ithumna saruk khuilāksa da seihā sāmamānlaga mathang mathang rālaga hapta Friday li ishi meeting, Friday li meeting haophokra kho kajina Tuesday, chiwui haptawui Tuesday chili program chi hili khani thang yam singkapaira kho, program khangatei lei da ashiwui manager na rākahaina. Chieina iwui ningli phaningsangkhavai maleimana, pung 5 thuikahainala, yo da hiya khi sāhaora kajina ishiwui kathānabingli, church wui kathānabingli, department teiteiwui katongali hosālaga ithum seihā sāngarumma. Seihā sāngarumlaga, mayā chi ina naomeithuida, hi decision makhuiakha rāda maleiluimana. Wednesday, Thursday, Friday, ara hi khani thang leidalei, chieina hili decision makhuiakha chiya maikashi kakhiak ngasāthuihaora da Vareli seihā sāya. Danielwui seihā kasā, Varena ngahānkāmida, awungabingwui hakmahālāk kahaiya mangshong maphongmi kharar tuibing chi, pongkhami chi phaninglaga Vareli seihā sāi. Vare, Danielna nali shitkasang chiyākha i makasungmana, kha Vare, nawui lukhamashan nawui leishi lungli ngarānkahaiya program hi nawui ming tekmatei khavai, nawui kaphaning rāsungmida, ithumna pamkhavai machuk kahaiya short chiwui akhava chili Varena nana matuimilu. Nali katheiya, nali khokharuma rao maningmana, kha awui mirin chi, phasā manglā chi nana shamkhamina, nana ngachei ngasaksapa, phākhamei chi nana khuirāmilu da seihā sāya. Church wui kathānabingna kathum katonga seihā sāya. Kala ngathor chi athum ngarānye sākhavai ngathor pung 11 khali khavā atamli mapur chi rālaga, ma, hili pamkhavai ngarānda khaleibing, nathumwui ngarānye sāda khalei chi ishi masāluimara. Nathumwui ngarānda khalei program chi success sākhavai nathum mathālāk eina ngarānlu da rāhānglaga thuihaowa da hānga. I ali masamphangmana. Chieina iwui ningli, ya Vare, Danielwui Vare hiva achila ithumli nganailāk eina leida khaleiya kharinga Vare chila dei kaji hi iwui ningli sānkhui. Kala aja ithumwui mirin thot hili, nali, ili mikahaiya otsin chiwui alungli nana kayākha sakta khuilaga otram ngathāda leido. Nali khipāna bichar sāra, ali khipāna bichar sāra, ili khipāna bichar sāra, kha Vareli shitkasanga Danielva awunga chi, Babylonwui awunga chi Vareli katheiya maningsālala, Vareli shitkasang chiwui alungli, ana otram khangacha chi athei mathei ngasaka. Chiya awui shitkasang chiwui alungli, Danielli hi khipālāk khala sai kaji chi awungalila testify sāngasaka. Hithāda sāda, awunga Dariusna matailāk eina Bible tuipam arui pāshok kahaiya passage chili yangakha, ana Dariuswui atamli yangsang khavai mi sākha maga kathānna kapangkhui, satrap bing yangsang khavai, kala chiwui ngachaili ana mi kathum khayaiwo, yang, chi administrator sāmi khavai kathum kapangkhui dang. Kala chiwui alungli kapangkakhui, ot sāngasak, ot chishin kahai chiwui alungli, Daniel hi chiwui khamataiya akha ngasāthuihaowa. Khiwuivang, awui kasā khavā katonga hi Akhavana faithful sālāk kahaiya rao ngasāthuihaowa. Awunga Dariuswui atamli, ana awunga akha sāda awui experience leikahai chi khikhala jiakha, ana chishin kahaiya kashina ahongabing, kathānabing, kachikathāva lanshinrinli machihānkapai, kachikathāva khalattawui kanā khavai sākapai leisāra kaji hi awui expectation li suspect kasāna. Kha ana kapangkhui kahai chiwui alungli katonga yangsālaga Daniel hina khamataiya awui chihānkapaiya awui kathānna ahonga ngasāthuihaowa. Chieina ali Bible context kala Bible commentary khikha atam tharan, ali kathānna kachuimeithui kaja apam chili ali leingasakra kaji hi awungawui kaphaningna. Chiya, awui leikashi, awui otsak china Akhavana ali ngahānkhangai chi katongana theisirhaowa. Chiwuivang eina Daniel hili awungana ngahānngaimeithui kaji ngasāhaira. Kha ana Akhavawui kashina kasā kahai atam tharan, ithumwui ningkachāng, awungana makathei atamli ithumwui ningkachāng chi khikhala masāpaimara, khikha masamphangluimara kajiwui ningphaning, kala ava Judahwui mibing, Judahwui mi ali rai vātālaga tukkhaunga mina yangkatā. Chieina ana kathāda awungawui in charge ana shingpaira khala kaji hi phaninglaga, machuklaga, ali satrap bing, mi sākha maga leida khalei chiwui mibing china ali makatomngaithu. Khiwuivang, Daniel hiva ngarakchak kahaiya, tāchak kahaiya rao ngasāthuihaowa. Vareli katheiya mi ngasāthuihaowa. Kala awunganala ali ningyāng unghaowa. Chiwuivang eina mibingnala awui khayon phāthuihaina. Aja ithumwui lungli, nana otram ngathāda khalei lungli, Akhavana nali ningyānglāk kahai, penlāk kahaila zangkapta leira. Aja Mumbai City hiwui lungli, sector ngateiteida otram ngathāda khalei lungli, nawui kasā khavā, nawui otsak, acham aram, kasā khavā theilaga, kasā khavā chi theilaga, Akhavabingna leishilāk eina, nali katomngailāk eina, ngahānngailāk eina, khangahān kachungkha leida leira kho. Chiwui alungli, nali ot sāngarumda khaleiya ngasotnaobing ranu, kala azingli leida khaleibing ranu. Nana kahaka ngaphamli kakā chi mamayākhangai, makatomkhangai, accept masākhangaila leikap sālapai. Mikumo ngasāhaoda. Kha Danielwui leadership khayang atam tharan, ava Vareli khangachee mi ngasāhaokida, mashunwui mi ngasāhaokida, ngaraichāda, mikpai kashi maleila, ngahānkhangai mangahānngai, wuiya khanuk mangā maleila, Vareli otram khangasu chi, awui Vareli commitment, Vareli shitkasang chiwui alungli otram ngathui. Leikashibing, aja ithum Mumbaili pamlaga, Varewui sokhami lungli apong ngateiteida, kachikathāna akhavabingna government wui employee sālaga otram ngathāda lei, Varewui sokhamina. Apong kachungkha eina shimkhurbingli, kala church wui alungli yangsangda khalei Varewui sokhami kala kahaiya akha ngasālāka kaji sānkhuiya. Kala khangateitei company, private company li otram ngathāda khaleibing, ningsanglāk eina otram khangathā chiwui alungli, akhavābing ranu, ngasotnaobing ranu, yangsangda khalei saikorana, nawui acham aram kharing kharak, otsak theilaga ningyāng khaung kachungkha leida leira. Chi nawui khayākakāna, kala chi nawui shitkasangna. Chieina ithumwui mirin atam rānami kahai hi alungli ngarakchak eina, tāchak eina ithum ringthei khavai sāsa kajila hāngngai. Ithumna phaningungshitsa, arui Josephwui khararchan, Genesis 39, 40, 41 li yangakha, chili ithumna pākakhui samphangra yang. Chili matailāk eina, Joseph hila zingkum 14 kakā atamli amei ngarāna ali Ishmaelite bingli, leikhalonbingli, shekel 9 eina ali yorkahaina, yorsangkahaina. Chieina awui mirinla, ana foreign ngaleili mirao sālaga vāpam kahai atam tharan, alila Varivarāwui sokhami, Varivarāna ngasokhami chiwui alungli, a hila mirao ngasāsālala, Varivarāna leikashiwui alungli khayākalāk kahaiya mi ngasāthuihao. Kala awuili tamkhui kapai kachungkha leida lei. Aja ithumwui mirin thot hili yaron ngalā sāda khaleibingnala, thuipop atam, a hi sipai raimi akhawui, Potipharwui shimkhur akha sāda vāpam kahaina. Vākapam atam tharan, awui kasā khavā saikorali Varivarāna somida mataisanga. Kala chiwui alungli Potipharwui apreivanala ali ningsanghao, kha Varivarāli khangacheeya, katheiya yaronnao ngasāhaoda kasui chi kayākha rāsālala kasui chili matāsangmana. Ithumwui mirin shongza ngakhuida khalei lungli, ina hi hāngkhangai pava, ithum Varivarā maningla khangatei yurchā thāda meomali makhorummana. Kha ngawui kapai, iwui kaphaningli sākazā chi khikhala jiakha, aja ithumwui thot hili mirin shimpan hiwui alungli, Vareshi shimkhurli pharāsang, Varivarāli shitkasanga mirinli ringkālaga mirin shimpan hili tailāk eina shanaobingna Vareshinaobing makhanganingli fuvāhailaga, Vareshiwui ot ngarutli mazangluipaila, mavareshibingwui acham aramli ringthui kahai, kala gaharna chiwui atungli control sālaga zatthui kahai kaji hi katheiya. Vareli shitkasanga shanao chiwui eina awui shimkhur gahara naongarābing chila Vareli khangacheeya, Vareli katheiya mi ngasāpai. Kha matailāk eina mirin shimpan mahaophokranglakha, yangkachachaklaga Varewui mi khangasā, kala Varewui mi chili kapangkhuilaga mirin paida Varena ningyāng khaung chiwui lungli shimkhur semkakā mirin chi ngasāngasakngai. Khiwuivang khala jilaga, Varewui mina Vareli maningla khangateili khorumthui kahai, kala tharmarin maleiluila mirin chi ringthui kahai atam tharan, khikha masākhavaiya mirinli ringthui kahai ngasāhaora. Chiwuivang eina Varewui rao akha ngasāda leida khaleibing, ithum saikora hiya Varewui mangāli shitsang kapaiya rao avung ngasāphalungra. Khiwuivang khala jila, Varena ithumli kharin leilāk eina awui ot mangā chili otram ngathakhavai apong ateiteida ithumli shichin khavai hokhui kahaina. Kha aja ithumna Vareli mai mangareiungluila, kachichāwui kaphaning, kharing kharak chiwui lungli khamang ngasāranu, ithumwui kasā khavā ranu, ayaya chi, Varewui tui hili ithumna compare masāla ringthui kahai atam tharan, nawui mirin, iwui mirin kasui chili tāzanghaipai, kala shimānhaipai. Chieina ithumliva, Peterwuili khayang atam tharan, nava Varewui kapangkhui kahaiya miyurna, sārva sākhavai, kala na khalatta chi sāra sākhavai, kala shimphung chi semkakhavai sālu da hānga yang. Miram ngaleili kazat, kala miram ngaleili ringda khalei katonga hi ithumwui khayā, kala ithumwui identity chiva, nawui acham aram kasā akhava, nawui shitkasang, nawui Vareshi mirin chili leida khaleina. Chi ithumna mamashungla ringrak kahai atam tharan, nawui vang, iwui vang kashimān ngasāra. Kala nana ina chi phei ngaphok kahai atam tharan, kasuili tāzang kahai atam tharan, china ithumwui yur, Tangkhulnao, kala Naga Vareshibingwui acham aram chi, nawui vang eina, iwui vang eina, miyur kateibingna look down sāra. Kala miyur kateibingna ithumli yangkhai kahai atam tharan, ithumwui mirin khanangkhamei, chotkhamei ngasāpai. Chiwui vang eina, ithumwui mirin hi kasā akhavali horsang chaohailaga, ali otram khangatha hiwui lungli, ningsanglāk eina, ningsā kachiplāk eina, ningtonglāk eina, Vareli khangacheewui alungli otram khangatha rao akha ngasāda, shimkhurwui alungli, kala society wui alungli, church wui alungli, na hi chihānkapaiya Varewui mi, kala Varewui shimkhur, Varewui society, Varewui shimkhur semkakā rao ava ngasākhavai sāsa kajina hāngngaiya. Kala khanaowa sāda, Paulna naomeithuida hāngkahai chi ina phaningngasakngaiya. Latuida. Ephesus 4 wui 1 to 3 chili pākha hithāda Paulna kapihai. Chiwui vang eina Prohowui vang narkahai, ina kapona kaja, nathumli hokakhui tharan, Varena ngarānmi kahai mirin chithāsakta okthuikhavai ngarānlu. Atam kachivali ngahuilu, tākuihailu, kala ningching haringhailu, akha eina akha khangmi ngarokta, nathumwui leikashi chitheilu, makaikapai chingri kahai chieina ngasoda, manglāna khami ningkha kasā chi leichingkhavai ngarānlu. Leikashiya Mumbai Baptist Church wui yaokahoma, otsakruma thikhanbing, kala church wui kathānabing, kala church wui member saikora, Varewui sokhamiwui alungli tuipam hina, ithum Vareli shitkasang kachān chiwui lungli, leikashiwui lungli sakrumda, kala leikashiwui lungli ithum khokkha kasā chili, akha eina akha katomroklaga, pheomingaroklaga, Varewui chingri kahai lungli, kala khokkha sākhavai society church malingmei hakmeida, Varewui sokhami lungli mirin phaikar mataisangkhavai sālaga otram ngathasa kaji hi hānglaga hina katang sāhaoga. Varewui sokhami church wui tungli leichingranu, church wui ot mangā saikora mangā khavā, church wui mission hakmei mataimei Varena sokhamiya church ngasāchingranu. Ningshihaira. Amen.